Real Voice ki ano video sida adong po amo kana taram na oksinjeri. Ukraine ki President Volodymyr Zelensky na mod phongdo ki United Nations da madudi Moscow bu punishment machama pifam thok I makoi na illegal invasion to silak pagi damak amasung makoi gi mathakta special tribunal ama semgadabani amadi UN Security Council da gi lauthokadabani veto power thamloi dabani makoi na Ukraine da crime tawkri amasung aikoi na masigi punishment gi damak demand thamli Wafam se President Zelensky na United Nations ki General Assembly da video record amagi mateng na mayam mang da tahan ki bani Zelensky ki reaction asigi ngayak mang da Russia ki President Putin na yam da chawraba announcement amatau thoki madudi makoi ni Ukraine da kolaba mafam sing maruai na East Ukraine ki lamdam singni madu sing ado Russia da challagani Russia ki lamni hairagani amalsung madu da leiba mi singbu Russia ki mong da vote ama tawduna mafam sing asida Russia ki rule chathalagani UN Security Council gi mifam adu da Zelensky ki wife su yawi amasung video du tharaga magi wafam ado mayam da takibani Putin ki announcement ase lan asigi tha taret surakpa matam asida hairakibani amrom da Russia ki maikei deki makoi na phajil roba mioi chahum thadoraki aduga Ukraine ki maikei deki na Russian yangkai manga thadoraki Lebak ani sigi manungda prisoner sinnabani Russian release torok mi sing adugi manungda United States ki United Kingdom ki Morocco ki mi sing yauri aroibada Russia na makoi na kolaba mafam sing makoi oiba ki mawongda lauthokre Islamic Rashtra Iran da ngasi tha amani degi protest ama kanna chathaduna lakli protest ase maroina nupi sing na torakpani makoi ki demand di Islamic Republic of Iran da aikoi na pamba chathan biro freedom biro asini freedom of attire maroina nupi sing na hijab set taba yati haibagi athingba thambiraganu aikoi na setting ba set lagi haina protest kanna chatharakpani haujikmak Iran yamna sanari inter Iran da Internet ban tawsinkri maruina social media sing Facebook WhatsApp Instagram sijinnaba yadanaba Iran da protest kanna tawrakliba se supnagi hijab ki matang khaktanati makoi gi nuclear deal asigi maramna economic sanction ke asulai aduna sen thumda asin black nare public wari adunani haujik phauda protester taruk sikri amasung dahan chahi kunithoi ta pharibi mahasha amimi kobi ama Iran police na Tehran da kifaki fajana fi seti haibki maralda nupi ase custody da sikri masigi maramdagi mai hauna protester podagi internet singa se ban tawkhibani Russia ki public sing akan berprotest ki damak lambi da komta kre street ta amasung Putin ki decision asibu sathina yaning da phong do kre masida mioi cham hena makoi ki army arrest tawduna lock up ta hoijin kre nahan Putin na makoi ki leiba ki miam ta haiki aikoina maraksida Russia ki reserve army lak ahumbu Ukraine ki mafam mari da thagani amasung aikoina lauriba mafam sing ngamnaba amati aikoi ki oina ba singani masigi wafam sida praja miam na yaning da ba Pongduna protest si haurakpani maramdi protester singasina lauri inai taba amuk ekoi pamdri handaki Russia ki decision asumna World War II ki matungda oikidri haini Putin ki wati West countries sing Britain amadi European Union makoy sina Russia ki territory na yauna chang silaktuna NATO countries semning bagi plan silak pa se completely Russia ki against ni Russia ki border tap na threaten oirakli masigi damak lawkhat liba decision ni Putin na haiki aikoi ki leibak territory amati praja myam ki damak matau tab khusuklai pangal pambai use tawgani even nuclear weapons sing sijinagani Putin ki handaki wafam ase yamna kanna nainari Christian world ki lichingba Pope Francis na haiki Putin na nuclear kutla use tawgani haiba asidi ngausin na batay ki wangan Matamamata mapangal paramba haujik na mating mathauna uthok pangamjadraba Congress Party gi anauba steering kanagi khutta laigani Congress Party gi anauba President kanabu hengani haibasigi voting process haure marui khraba pons asigi nomination file tawbagi matam naksilakle adubu Rahul Gandhi di post asigi candidate oibagi chance watni hairi mayamna matik chaba Congress Party asigi leader kanano khandari base haujiki oina candidate anine amana Punjab ki CM Ashok Gehlot amati Shashi Tharoor Kerala dagi party asigi MP oina lairi matam oirak labada mayamna matik saba Congress ki leader amati kana oigani haibase ani asidigi khallaba yai natraga kana thorak tori bakhangdi Sonia Gandhi na di haikri mati vote asida kana busu puroi neutral da laigani bayamna phana sin batu yagani
China the corruption ki mathakta akan bukhongjang changsinkri matamma the law minister oiramba aduga powerful police makok singhi marakta su ama oiraba phu jonggu aha kauba nupa amana magi timing da 17.3 million American dollar ga loina magi matamda leba ki khana ba toram ki muhutta mang da silami haiba ki maral ga koina China ki court na chahi ani jail ki sasti pira ba ki tungda hat ba ki jaira pithokre nupa sige loina na makoi ama ani busu corruption toram ki haiduna akan ba sasti nalan China ki ruling kiningai ni yam akan baloni Amarom da America na khali North Korea na Russia da kuchukulai supply tawi amasung masigi mari leina ba mot phongdok patanjada North Korea na haiki makhoi na madu tawkhidi tawbagi apam busuleiti site amadana America na Chip 4 Alliance ko ba ano loop ama sengbat laga computer technology amati mahi masing amadi hiram kya tamating pangbaki dabak semgat kre masida America South Korea Japan amadi Taiwan ni pulliba America ni ham kan na China bu compete tawi makhoi bu maikai kya da thingna bu hot nei makhoi gi handa ki thabak se ubada North Korea amadi China amuk phamdana wa ta na kre loina na makhoi su punna hiram kya da tengbang da ba chawkhat thawra da saruk yaman na ba ki porom yat ba ho kre so thanks for watching